น้ำตาจะไหลเหมือนได้ไปเรียนฮอกวอตส์จริงๆด้วยอุ้ยขอบคุณคนทำซับภาษาไทยด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิงสาเกมมิ่งเย่ในที่สุดวันนี้เราก็ได้เล่น Hogwarts Legacy กันแล้วผมเนี่ยอยากเล่นเกมนี้มากและนี่ก็เป็นหนึ่งในเกมเลยนะที่ผมตั้งใจซื้อคอมมาเพื่อเล่นเกมนี้และในที่สุดวันนี้ผมก็ได้เล่นแล้วสักทีเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านี่เริ่มมาผมก็ต้องแต่งตัวละครก่อนนะฮะจะว่าไปตัวนี้ก็หล่อดีนะแบบนึงนะครับบ้าจอมันมืดไปนิดนึงนะคนนี้หน้าเหมือนพระเอกในเรื่องสต็อปเปอร์เลยเราจะเป็นใครดีนะมีความเอเชียนิดนึงมาเริ่มกันเลยนะเริ่มจากหน้าเขาก็ดูเรียวไปนะต้องหลบไหมเดี๋ยวขอผมเลือกกันประมาณนี้ไม่ต้องใส่แว่นหรอกผมก้ามมวยนะเลือกทรงผมให้เข้ากับตัวเราสิตรงนี้เหรอตรงนี้ดีกว่าเนี่ยคล้ายๆสีผมชมพูม่วงสีผมประมาณนี้สีนี้เลยอ่ะไม่ชอบกะต้องมีรอยด้วยเหรอโอ้ยน่ากลัวจังไม่เอารอยอ่ะผิวหน้าประมาณนี้ละกันผิวหน้าสีตาสีม่วง ป
มีม่วงเหมือนเราหรือยังสีคิ้วประมาณนี้ตรงคิ้วเหรอตรงคิ้วนี่นิดนึงละกันมีบากนิดนึงเสียงแบบที่ไหนแบบที่หนึ่ง I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I'm eager to get to Hogsmeade. โอเค That was quite something. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. เลือกระดับความยากของคุณปกติไปเป็นฝาโอเคเราไปกันเลยนี่ It appears we are almost ดูเหมือน ready เรา to ใกล้จะพร้อม depart. ออกเดินทางแล้วนะ It's a pity we didn't น่า have เสี a ยดาย bit ที่เรา more ไม่ time มี to เวลา spend ฝึก on ไล่กระถาอีก spellcasting. นิด I presume you've been ฉันหวัง practicing ว่า the เธอคงได้ไป spell ฝึก book คาถา I ที่โรง have, เรียนกันนะ Professor. ได้ครับอาจารย์ I'm จาร quite ย์ sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor ขอบ Fig. คุณ I อาจารย์ appreciate นะ you ครับ working with me before the term begins. Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first ขอบ try. คุณ Gave ขอบ quite the คุณ fright to some ผู้ทำซับภา theatregoers ษา in the ไทย West End. มอดภาษาไทยให้โหลดด้วยนะครับ It's been much too long. When I received your owl, I must say I... นี่ขนาดภาษาไทยเนี่ยผมยังอ่านแทบไม่ทันเลย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่คงจะแบบว่า Of โอ้ course. ทั้งอ่านทั้ง Why แปล don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to นี่ get เรากำลัง to. จะไปฮอก Wonderful วอตส์กัน idea. แล้ว As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. ไม่เลยครับ After you. เชิญเลยไป Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of เราจะไปฮอ rocks. กวอตส์กันแล้วนะครับทุกคน เอ้ยแต่เหมือนเขาจะเห็นอะไร ส่วนรถเข็นรถม้านี้ถ้าเรามองเห็นก็แสดงว่าน่าจะเป็นม้าที่จะต้องตายก่อนถึงจะเห็นนะต้องไม่ใช่ต้องเคยเห็นคนตายก่อนถึงจะมองเห็นม้าตัวนั้นได้นะ มาแล้ว Warner Brother Game ภูมิใจเสนอเรามาอยู่ในโลกข้อมูลกันแล้วนะทุกคนตื่นเต้นจังเลยอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ้ายGlad I caught you before you left for Scotland. Just barely. เรายังไม่ได้ออกจากส And กอต who แลนด์กันนะ is ครั your บ travelling companion? แล้วเราเป็นใคร A new student. นักเรียนใหม่ Yes, ไม่ sir. เหรอ I'm ครับผม starting school as a fifth ผม year. จะเข้าเรียนเป็นเด็กปี How 5 ครับ extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of ไม่ anyone เคยมี being ใคร admitted to Hogwarts so late. Nor เคย have เจอเด็ก I. ที่เข้าเรียนสาย Of ขนาด course, นี้ as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor เรา Fig เก่งข is นาดนั้น not เลยเหรอ only เขา an บอกว่าเราเรียน exceptional เวท teacher, มนต์มา he's 4 ปี also แล้ว a แล้วเรา remarkably intuitive เอา and อะไรไป gifted wizard. โรงเรียนแล้วเนี่ย Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? คุณเห็นนี่หรือยัง I อ้าว have. กบฏกอบลิน Opinions differ as เห็น to แล้ว how great a threat Ranrock really is. เรากำลังก็รู้ว่าแล้วมัน Although I've ร้าย yet to ขนาด convince ไหน my colleagues at the ministry, I Wait, believeเราเห็นอะไร he น่ะ is a significant threat. จาน And
โปรเฟสเซอร์ครับ ผมเห็นอะไรบินอยู่ข้างล่างด้วยแหละครับ who alerted me to his activities โป months ร ago. เฟสเซอร์ครับ How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. นี่ It was the ก่อน last ที่ผม thing ได้รับ she กำลังผม sent ได้ to รับ me. สิ่งนี้มา It came to me via her owl. ส่งผ่านนกฮูกของเธอมาเอาคู่ของเธอ I can มา only แต่ไม่มี assume จ that ด she หมาย had to get rid of it quickly. เราจะต้องเอามัน Keep ไป it มันที่ safe, ปลอดภัย presumably from Ranrock. เรา I ต้องเอา cannot open it. มันให้พ้นมือ Whatever จากแลน magic ล็อก protects this is powerful indeed. It looks like see. goblin metal. โลหะของกอบลินสัญลักษณ์แบบนี้ I เรือง can แส see ง it glow. แต่ผมเห็นมันเรืองแสงนะครับ Why? เนี่ยผมเห็นแสงแวบๆเปิดมันได้ด้วย How did you... Wait. We did. อุ้ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแต่ว่ามังกรบุกมาเราเห็นคนตายต่อหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นแล้วย่าไม่ได้เรียกย่านะเป็นการควบหมาย่าโดนเลยแล้ว The key. คุณจ้าอาจารย์ Give me your hand. ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยดึงเราเอาไว้ นี่เรามาโผล่ที่ไหน มีน้องกระลอก Are you all right? โอ้ยผมเจ็บ You ครับ hurt. ผม Perhaps เจ็ a บ bit. ครับเล็กน้อย Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff น้ำยา will วิ hit กิน you เว in ล a ทำให้เธอ second. ดีขึ้นนะ กด G เพื่อรักษา ต้องจำปุ่มนะเนี่ย What happened? เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย I can't จอห์นผู้ believe น่าสงสารได้จากไปแล้ว what the hell got into that damn thing. Attacking a carriage mid-air? ทำไมมังกรมันมาประโจมตี A เราล่ะ typical dragon would never. มันไม่ปกติใช่ครับศาสตราจารย์ครับ Sir, อาจารย์ครับ where are we? เราอยู่ที่ไหน I'm กัน not ครับ sure. But that key you discovered was clearly a port key. Portkey. พอดขี่ An กุญแจ item นำทาง sure นั่น to เหรอ bring ครับ whoever touches it to a specific place. อาจารย์ครับ I'm feeling better, sir. If ผม you รู้สึก like ดี to look ขึ้น around แล้ว a ครับ bit. เพื่อเราจะไปสำรวจรอบๆกัน But stay close. We've no idea who created this port key. ผมจะอยู่ใกล้ๆอาจารย์แน่นอน ผมจะไม่วิ่งไปไหนไกลเลย ผมจะอยู่ใกล้ๆอาจารย์ เราวิ่งได้ไหมเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้ How ที่นี่ far did that portkey กุญ take แจ us? มันพาเรามาไกลขนาดไหนเนี่ย Carriage traveled. We're somewhere in the Scottish เราอยู่กันในแถวส Those ติก ruins. ในแลน Do ด์ you The think port key was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. ได้เลยครับอาจารย์ Let's see if we อา can จารย์ find จะ the พาไปไหน path, ผ however มจะไป faded it may ที่นั่น be. นะครับ ไปแน่นอนไม่ต้องห่วง เริ่มภารกิจ Mind your step. ตามอาจารย์ไป Where do you suppose your คุณ wife คิดว่า got ภรร the ยา portkey ของ that คุณ brought us จะ here? น A good question. เรา Miriam มาที่นี่ทำไม spent เนี่ย years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. ลูก Ancient magic.
เวทมนต์โบราณเหรอครับ A powerful magic wielded by a เว rare ทมนต์ที่ few สูญหายไป seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the ครับ portkey, อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเมีย but ได้ I กุญ am แจมาได้ยังไง certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This นี่ way. โอ้ตกใจ เกือบพุ่งลงไปแล้วอะ But sir, why แต่ was อาจารย์ your ครั wife บทำไม searching for evidence ปัญ of ญา your คุณ lost ถึงตาม magic? หาเวทมนต์ที่สูญ Miriam หายไป wanted ล่ะ to ครับ understand why such powerful magic เมีย disappeared ของ from the ครู wizarding นะ world. Spoke of the good it could do. คิดว่า But เวทนี้ magic ต้อง is มีประโย no ชน์กับโลก different than any power. What really matters is the มัน one ไม่ได้จุด who สำคัญ wields ที่ it. เวทมนต์อะไรหรอกอยู่ที่สำคัญที่คนใช้อาจาร Is ย์ that ice? มันเป็น It's น้ำแข็ง not อาจารย์ cold here. It appears to be a sort of enchantment. มันไม่ได้หนาว Someone ขนาด wanted นั้น to block this path. อาจจะเกิดจากเว Let's ท see มนต์ some ที่ of ใคร that one work you were practicing. สร้างเอาไว้กันทาง Focus on the center. เล็งไปที่ตรงกลางเล็งอยู่นะกดเพื่อไล่คาถากดเพื่อไล่คาถาพื้นฐานต้องโอเคต้องย้ำเมาส์หน่อยนะ โอ้ยลื่นหล่อลื่น That was a bit rougher than I'd expected. นี่ เราจะต้องฝึกยิง Your กัน work's improving with every cast. Thank you, sir. ขอบคุณครับที่ชมว่าเราเก่งขึ้น นี่ ยิงไกลได้นะฮะ โอเค Up there. จ้าวันนั้นจ้า พวกอาจารย์ลืมเอาไม้กวาดกันมาใช่ไหม นี่มีอะไรไหมอะผลหีบเดี๋ยวได้ตังค์ด้วย โอเค เราจะต้องตามหาของขับของไหมมีใครขับมั้ง We're close now. It's just ahead. โอเคครับ ผมรู้แล้วครับว่าเราใกล้ถึงแล้ว โอ้ลมมันแรงกันนะจานลมมันแรงเกินไปจาน Steady yourself. ผมพยายามยืนอยู่ครับ Reparo. โอ้เว้นมนต์อาจารย์สุดยอดเลย อาจารย์ฟิกสอนผมบ้างดิผมอยากไล่แบบนี้บ้างอ่ะ ผมอยากไล่แบบเมื่อกี้อ่ะ Almost there. ครับใกล้ถึงแล้ว ยิงให้หมด เราอยู่ที่ไหนกันอา Why จาร would ย์ someone have built this here? ทำไมมีคนมาสร้างอะไรที่นี่แบบนี้ด้วยฮะ That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems โอเคครับ out of place. ผมจะไปสำรวจด้วย ไปสำรวจนี่ก่อนนะนี่คือใคร Professor, this อาจารย์ครับ This รูปปั้น may นี่ have been his home. บ้านของเขาเหรอ แล้วเรามาบุกบ้านของเขาเลยเหรออาจารย์ อาจารย์ that enchanted crystallized stone อา again. จารย์ครับ But what ผม could เจ it อ be หิน blocking? ลงคาถาอีกแล้ว What's this? Ajan. Professor Fig! อาจารย์ฟิก
ผมเจอที่ไหนก็ไม่รู้อาจารย์ครับ มันเรืองแสงด้วยนะครับ Odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? ผมเห็นฝั่งนู้นด้วยนะ And อาจาร how's ย์ there a room behind it? What room? I Chẳng don't hiểu see rõ. anything. There's that Dan. glow again, like the glow on the portkey container. มันส่องแสงเหมือนกล่องเมื่อกี้เลยนะอาจารย์ ผมขอลองกดสำรวจหน่อยนะครับอาจารย์ What in Merlin's name? Godric's heart. เรามาที่ก็อตติกกันแล้วเลย I don't believe it. เรามาอยู่ที่ก็อตติกกันก็อตติกคือธนาคาร ธนาคารพ่อมดที่ใหญ่ที่สุด Hello? สวัสดีครับ คุณกอล์ฟสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ It can't be. Just a moment. ครับผม Wait a minute. ดูชุดก่อนสิ เดี๋ยวรอแต่งชุดฮอกวอตส์ก่อนนะเราค่อยเปลี่ยนชุด Welcome to Gringotts Wizarding Bank. ยินดีต้อนรับสู่กิงก็อต Vault number 12, I presume. Precisely. การเนียนเก่งเนาะ The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. อาจารย์อยากให้สอนสิ This way, then. ยิ้มฝืนมากเลยนะคุณ Stay close. ครับผมจะอยู่ใกล้จานไว้เลยไม่ต้องห่วง ว้าวรถรางมาแล้วตื่นเต้นอ่ะ After you. นั่งเลยผมไม่ข้ามครับผมจะดู Keep Ôi, your sưởi hands chăng inside lời. the cards if you don't wish to lose them. โอเค ผมจะเก็บแขนไว้มิดๆเลย ไป โอ้ ได้เวลาเล่นแล้วครับ Hundreds. In fact, you'll see quite a few. ที่จริงแล้วคุณได้เห็นบางอย่างระหว่างทางห้องเล่นไพ่ไม่12 ขนาดที่คุยกันอย่างนี้ เรากำลังไปห้องโถงหลักกัน ทางลับมีอยู่ทั่วธนาคาร Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? การหายใจ That Okay. water washes away all enchantments. It's แต่ a เป็นน้ำตก security ล้างคาถา measure. ทุกอย่าง Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower เป็นน้ำตก parts that เวทมนต์นั่นเอง How deep are we going? เราจะไปลึกกันแค่ไหนครับอาจารย์กับคุณธนาคาร คุณนายธนาคารอ่ะ It คุณ resides ถูก in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. นั่งให้สบายวันทางอีกยาวไกลไหนว่าไกลไงแป๊บเดียวถึงแล้วเนี่ย Vault number. หมายเลข12 ครับ Momentous day. ตาแดงๆจะไว้ใจได้กากำไรแดงๆก็จะไว้ใจได้กา ดูไม่น่าไว้ใจเลย Professor, the Dan armor Crab? that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw in the portkey container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. มันเป็น What was แสง that? ที่เหมือน I'm just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. มันมีแสงเหมือนกับ Where anyone ของ goes มังกร there. ครับอาจารย์
ธนาคารก็บอกว่าโอ๊ยคนเก่าแก่ไม่มีอะไรหรอกไว้ใจได้ Here we are. เราถึงกันแล้วเราต้องตามจานไป This vault was accessed. A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault เป็น 12. 100 ปีแล้วที่ไม่มีใครมาห้องนิรภัยแห่งนี้วิ Vault 12. Thank you for your help. ขอบคุณที่ช่วยนะ มันมีอะไรตรงนี้ แล้วเราก็มาขโมยเงินในธนาคารเนี่ยนะ มาขโมยเงินเฉย ดีนะเขาไม่เห็นเนี่ย What do you suppose we should be looking คุ for? ณว่าเรามองหาอะไร Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. บ๊ายบาย Professor? อาจารย์ครับ Certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio? เลวิ Yes, a ลี revealing เว charm. ลิโอ No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? โอเคครับอาจาร Ready ย์ your wand and focus. โอเคโฟกัสโฟกัสอ้าว ผมก็โฟกัสอยู่นะทำไมเลวิโอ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 ลิเวลิโอ I saw something. ลิเวลิโอ Move a bit closer and try ลิเวลิ again. โอโอเค ห้องกระถายให้ชัดหน่อยลิเวลิโอ A door. ผมเจอประตูครับอา That's จาร a ย์ start. มี There's แส that งด้วย symbol again. อันเดิมเลยสัญ I ลัก don't ษณ์อันเดิ suppose ม you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the porch สัญลักษณ์เดียวกันเลยครับอาจารย์ If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อ Lumos, เรามาอยู่ที่เราเอ้ย this is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What อาจาร do ย์ you ครับผม mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? คุณหมายความว่าไงที่สมควรออกไป But to what end, I can't say. ใช่เรา Stay ควรจะออก close. ไป There will be no disapparating if things go poorly. Not Okay. out of Gringotts. ผมอยู่หลังอาจารย์แน่นอน ไม่ต้องห่วง ผมมันป๊อตอยู่แล้ว อาจารย์สอนรูมอสผมด้วยสิ ผมอาจารย์มันยังไม่ได้สอนรูมอสผมเลยอะผมอยากมีรูมอสของตัวเอง I see something up ahead. ผมเห็นตรงนั้นอาจารย์ That glow again. มัน But ส on ว่าง the ส floor. ว่างอาจารย์ครับ อาจารย์ไม่เห็นเหรอ อาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่เห็นจริงๆเหรอ What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the คือผม ground was ไป swirling เหยียบ about. บนแสงอะมันก็มาที่นี่ Yes, sir. I'm fine. ไม่เป็นไรครับอาจารย์ You seem to have caused the floor to change. ใช่ครับอาจารย์ That statue ตรงนั้นมีรูปปั้นด้วยอาจารย์ What statue?
อาจารย์ไม่เห็นอีกแล้วเหรอ I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. มันเป็นเงาสะท้อน Revelio. I นี่ไง presume อาจารย์ this is อาจาร what ย์เห็น you ยัง saw ครับ ผมเส reflected ก in ขึ้น the มาให้แล้ว floor. It is. The reflection's still there, but อาจารย์ the ยัง statue's positions don't match. โอ้ Wait. อาจารย์ When you moved, เดี๋ยว the reflection turned in the มันไป direction of ตาม the แสงของ light. อาจารย์อะ Perhaps you should cast Lumos. โอเคครับอาจารย์สอนลูมอนผมเลยลูมอสเอ Lumos. Well done. เอ Now the reflection is turning towards me. ตอนนี้เป็นเงา It does follow the light. นี่ครับผม เงาเดี๋ยวผมทำเงาให้มันตรงกับรูปปั้นให้ นี่ตรงนี้เลย นี่เลยครับจานอ้าว อ้าว อ้าว จานมันเรียกพวกมาเต็มเลยอ่ะ ต้องโปรเทโก้ด้วยนะอาจารย์เก่งจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตั้งหาจังหวะเสร็จแล้วเย้มาสิมานี่เราต้องจานอยู่แล้วครับ เมื่อกี้ผมกดแทบไม่ทันเลย หานิ้วไม่เจอ Professor. อาจารย์ครับ Professor Fig. อาจารย์ครับ Professor, where are you? นี่ This ผม isn't รู good. มอได้แล้ว Where am I supposed to go? ฉันควรไปทางไหนนี่ไงไปตามแสงวิ What's งวิง happening? มันเกิดอะไร Wisps ขึ้น of magic seem to be leading me somewhere. แสงนี้มันเหมือนจะพาเราไปที่ไหนสักแห่งที่นี่อีกแล้วเหรอ Ah, that's where they're leading me. That glow again. again อีกแล้วสินะ Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. ลูมอสนี่ตรงนี้สินะ It seems I have no choice. Nương. I'm going to have to fight my way out of ส here. องสามตัว โอ้ยอย่าพึ่งดิ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย จับจังหวะให้ได้ โอ้ย มันมีอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ยสองเมื่อกี้ไม่ตายเหรอ กดคิวค้างไว้ อ๋อโอเค ต้องกดคิวค้างด้วย แย่แล้ว มากี่ตัวเนี่ย ตูไปฝ้ายมาอีกตัวไหนไม่
โชคดีนะเนี่ยที่เกมมันให้มาเข้ามาทีละตัวเนี่ยไปทางไหนอีก Lumos. ลูมอสไปไปทางนี้เหรอไปวิ่งได้โอ้ยเราเจอนี่แล้วต้องอีกแล้วเหรอประตูเจอประตูทำไมมันมีเหมือนออร่าแดงๆอะไรด้วยจานครับผมเจอเพนชิปสวยเชียวอาจารย์ There you are. How did you? What is this place? I ผม don't ก็ know, ไม่รู้เหมือนกันครับ but I found this แต่ผม floating เจอ above that. นี่ลอยอยู่ในอ่าง อาจารย์ไป That ดู is ไหมครับ only a basin. That is a pensive. เป็นคลิปเอาไว้ดูความทรงจ I wonder. ำฉันแค่สงสัยว่าความทรงจำของใครล่ะโอ้ Follow my lead. ตามฉันมานะโอเคครับผมจะตามเอาหน้าจุ่มไปเลยอาจารย์โอเคนี่คือความทรงจำของคุณคนนี้เขาสร้างที่นี่ขึ้นแค่โบกสะบัดนิดหน่อย All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. จิตเกินไปก็สำหรับเราสร้างเส้นทางไง Created. Maybe impossible to อาจเป็นไป follow. ได้ It will only be impossible for one who cannot see Blackham. traces of ancient magic as I Percival. can. เพอร์ซิว Your ล ability เพ to อร์ซิ see ว what ล others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do เรากำลังจะฝังความ anything ลับ to ไว้ตรง obtain. นี้ Yes. แต่ไม่รู้ใคร And จะมา if เอา we ไป are นะสิ correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have จะ proven ต้องเป็นพ่อ themselves มด worthy of that แม่มด knowledge ที่ผ่านการทดสอบ and the responsibility และต้องคู่ that ควร accompanies it. แล้วเราผ่านเข้ามาแล้วก็คือ We've เรา done ได้ all ใช่ we ไหม can. เราคู่ควรใช่ไหมเนี่ยฮะอาจารย์ That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. ได้ครับอาจารย์ Astonishing. Can I see? ผมเห็นเวทมนต์ได้เหรออาจารย์ Traces of an ร่องรอย ancient เวท magic มนต์ to โบ be ราณได้ precise. พูดให้ชัด The เวท magic มนต์ that ที่มีเลี้ยง Miriam เชื่อมาตลอดว่ามี always believed existed, but could never. Miriam and perhaps George died in พวก pursuit เขา of ตาย knowledge ไป that ด้วย has been เพื่อ dormant สืบ for หาเวทมนต์ centuries. นี้ And you, it ส่วน seems, เธอดูเหมือนว่าเธอจะเป็นกุญแจทำให้เราเข้าใจ we were. It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. มีคนกำลังมาแล้ว Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. แลนด์ล็อก I was right. Ranrock. แลนด์ล็อก Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. มันเป็นตัวร้ายของเกมนี้นี่เอง No need for that. Just give me whatever it ส่ง is สิ่ง you ที่ข้า found ต้อง here การ and มา let bygones be แล้ว bygones. จะปล่อยไป Sir, they have the key to the vault.
ต้องมีกุญแจนะจ๊ะ Choose your next words wisely. I only meant that the คุณทัน instructions to Vault คุณ 12 นาย were ธนาคาร quite ผู้ซื่อ clear. สัตย์ Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the คุณ key ธนาคาร and the telephone. โอ้เป็นผุย I have ผ no งเลยอ่ะ patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. ไม่ให้อะไรทั้งนั้นแหละ Well, perhaps your young friend here will be more helpful. โอ้ยพลังแรงจังเลยอ่ะกลไกของห้องเริ่มทำงานแล้วสิเป็นไงล่ะอาจารย์ครับลุกกันแล้วอาจารย์อาจารย์ไปเร็วอาจารย์หนีกันอาจารย์ครับอาจารย์วิ่งก่อนโอ้โอ้โอ้อาจารย์เรามาที่ไหนกันนะ Are you all อาจารย์ right? ผมโอเคครับอาจารย์ ไม่เป็นไรเลย I've never seen so powerful a goblin. He seemed ปกติ wholly ก็ลินไม่ได้ unaffected by my พลัง magic. เยอะขนาดนั้นเหรออาจารย์ Where are we? แล้วเราอยู่ที่ไหนกันนะครับ It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, เหมือนคนที่สร้างเพนซิฟ path นั้น to both wanted someone with your ability to end up here. เหมือนเขาต้องการให้เรามาจบที่นี่เหรอ We have a sorting ceremony to get to. อาจารย์ คนที่สร้างห้องนั้น อยากให้คนที่ได้พลังมาเรียนฮอกวอตส์เนี่ยนะฮอกวอตส์อ๋อรถไฟตื่นเต้นจังเลยอ๋อเพลงนี้ตื่นเต้นเดือน้ำตาจะไหลเหมือนได้ไปเรียนฮอกวอตส์จริงๆด้วยอุ้ยขอบคุณคนทำซับภาษาไทยด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยทำให้เราอินขึ้นไปใหญ่ทำให้เรารู้เรื่องเนื้อเรื่องด้วยใครที่โหลด Hogwarts Legacy มาอย่าลืมลงมัดภาษาไทยกันนะถ้าเกิดภาษาไม่แข็งแรงเผื่อจะได้แบบว่าอินมากขึ้นโอ้ยได้เข้า Hogwarts แล้วดีใจนี่ Hogwarts สวยมากเลยอ่ะ Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. เรายังมีพิธีหมดคัดสรรนั่นเอง I'm no expert, but that seems more โอ้ appropriate. อาจารย์เปลี่ยนชุดให้ Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. โอเค For the ครับ moment, I ask that you keep all that's happened this Okay,ครับ evening between ผม you จะเก็บเรื่อง and นี้ me. เป็นความ Of ลับ course, แน่นอนได้เลยครับ Thank you. Ready for the sorting ceremony? ครับผมอาจารย์ใหญ่เหรอหรือเป็นใครความหล่อได้อยู่เลยอะแบบว่าได้เลย Phineas, Nigellus, Black. ตระกูลแบล็กซะด้วยสิ Prepare Ajahn Black. yourself to meet ศาสตราจารย์แบล็กเป็นอาจารย์ใหญ่ฮะ Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has...
Goblins! I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. มันยังทันแหละครับ ผมขอไปคัดสรรก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรอคุณครูติดต่อมา โอ้ฮอกวอตส์มีห้องโถง มีอะไรให้กินไหมให้เธอไม่ใช่แฮร์รี่ใช่ไหมหน้าเหมือนแฮร์รี่เลย One more to be sorted. ศาสตราจารย์วิสลีย์ Welcome. You're just in time. Have a seat. ต้นตระกูลของรอนวิสลีย์ตื่นเต้นไหม Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? ผมไม่ได้แก่ ผม You แค่โตกว่า come นิดหน่อย here with preferences อยากใช้ and คำว่าแก่ที่นี่ preconceptions. โอเค Certain expectations. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I ผม can อยาก at ไป Hogwarts. เจออาจารย์ทุกคนมากเลยครับ Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as โอ้ well. เตรียมความตื่นเต้นไปนอกห้องเรียนไว้ให้ด้วย You've recently ฉันสัมผัส learned ได้ถึง that you ความ possess ทะเยอ a ทะยานที่ก่อ rare ตัว ความกระตือรือร้น ability. I detect a growing sense of ambition. แต่ได้สัมผัสได้ถึงพลัง Power. Perhaps you belong in Slytherin. สลิทลีนก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ผมเลือกเอาไว้ก่อนนั่นแหละสลิทลีนเย้ทำไมถึงมีสลิทลีนอ๋อผมชอบสีเขียวโอ้ยผ้ากระดกนี่โอ้ยชุดหล่อเชียวนี่ดูทุกคนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับการอยู่ที่เรียนเนาะ And one โอเคใช่ไหม more thing. ไม่ได้มีประเด็นอะไรใช่ Due ไหม to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. ทำไมแคทปิดดิดแคนเซิลอ่ะ Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. ตั้งใจเรียนกันซะประมาณนั้น I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ใช่ครับพรุ่งนี้จะเริ่มคลาสแล้ว Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, ยินดี Professor. ที่รู้จักเช่นกันครับ As ศาสตรา Deputy จารย์วิส Headmistress, ลีย์ it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. ขอบคุณครับเดี๋ยวครูจะพาไป หมวกคัดสันถูกวางทิ้งอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่เก็บหน่อยเหร It's อ quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge. ครับผมเข้าปี 5 ซิ่วมามันก็ประมาณนี้ I can be quite resourceful. I suspected as much. This is แล้วทำไม the เราถึงมา entrance เรียน to ปี the 5 เลย Slytherin ล่ะ common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. ทะเยอทะยานไป Very well. ได้เลยครับ Aspiration. aspiration โอ้อีกเหตุผลหนึ่งที่ชอบสลิทิลีนเพราะน้องงูนี่แหละ ชอบน้อง Now, งู go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. ครับ Thank ผ you, ม Professor Weasley. You're welcome. I ขอบ hope คุณ you ครับ enjoy อาจา your รย์ first night at Hogwarts. Sleep well. ครับฝันดีเช่นกันครับ โอ้ยฮอกวอตส์ตอนเช้าสวยจังเลยอ่ะโอ้ยคุ้มแล้วแหละซื้อเกมมาแล้วได้เหมือนมาเรียนฮอกวอตส์อย่างเงี้ยคุ้มมาก
แค่ฉากก็ตึงตราตึงใจ Looks like everyone's gone. Better head to the common room. ว้าวนี่หอของเรา แล้วเราต้องไปไหนห้องนั่งเล่นเหรอขอสำรวจห้องนอนก่อนตื่นนี่อะไรผลไม้ กินได้ด้วยแฮะผิงไฟได้ไหมนั่นคืออะไรคุณแอปเปิ้ลโอ้ยสวยจังต้องนั่งเล่นไปทางนั้น I suppose some introductions are in order. ฉันต้องแนะนำกับใครล่ะเนี่ยนักเรียนปี 5 คนใหม่นั่นไง Starting Hogwarts in your 5th year. แปลกเนอะถ้าสงสัยก็เข้ามาคุยกันมา ไปแนะนำตัวกับคนนี้ก่อน Already knew that. เซบาสเตียนชาโลCan I help you? You're the new 5th year. ใช่ฮะ I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. เธอรู้เรื่องด้วยเหรอตอบว่าอะไรดีอ่ะมันตื่นเต้นเราใจก็จะดูน่ากลัวไปมีคนตาย Professor Fig นะ and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. Okay. We can talk more later. ยินดีอ่านอะไรอยู่อ่ะ What book were you reading? A spell book I picked up. คาถาเท Has ศ a few นา interesting things, but แต่ฉันยังไม่เจ not ออะไรที่ฉัน exactly ตาม what I หา was looking for. I'm sure you'll เกมนี้ find จีบ out ได้ไหม soon enough. จี But บคน not ในเก every มได้ไหม spell อ่ะ you may need can be found in our assigned textbooks. โอเค Are you saying some spells aren't taught at มี Hogwarts? คาถาที่ไม่ได้สอนด้วยเหรอคาถาแบบไหนล่ะ Seems I may have met a kindred spirit. โอเคเราพอเดียวกัน That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. โอเคไว้คุยกันใหม่นะ I wish the headmaster would retire. ดูเขาจะเป็นมิตรกับเราด้วยนี่ I wouldn't do that if I were you. อีเมลด้าเลเยส Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. อุ้ย Don't say ห I มาก didn't รุกพ่อ warn ม you. ด Checkmate. เช็คเมทไป Told แล้ว you. สวัสดีอีเมลด้า They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. ใช่ใช่ Interesting ฉันมา tactic กับ on your ศาสตรา first จารย์ day, ฟิกเมื่อ taking คื all น the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are โอ้ขี่ไม้ legendary. กวาดเก่ง แล้วก็ขี้โม้ด้วยเราก็ต้อง Perhaps Professor หยอ Fig's ดหน่อย friend นิด would นึง have survived if we'd had your ถ้า help. เธออยู่ก็คงจะดีนะ Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. เธอบินบ่อยไหม Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and Okay. around the Quidditch อยาก pitch บิน to ก็ต้อ clear งหา the เวลา mind. ไปออกกำลังกายหาบินเอาน้อง Are you a keen wizard chess fan? You knew that boy was going to Nah, lose the nah, match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does ห no มาก one รุกมัน else ดูน่า see เบื่อ it? ไปเหรอ โอเค เอาไว้คุยกันใหม่ Goodbye, Imelda. Nice meeting you. ไปคุยกันใหม่นะอีเมลเด้อ I really hope นี่ we can see, or at least ก้อน โอ้ก้อนเฮ้ย I think I heard one. ทำไมเราอยู่ใต้น้ำเหรอ Doubt มีปลาด้วย mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet ส you, วัสดี Ominous. ก้อน Well, you certainly had a memorable arrival. ทำไมก้อนไม่มองหน้าเราเลยล่ะ
ขออดนิดนึงแล้วกัน If I'm going อยา to กเป็น make ค my น mark ดัง here, อ่ะ I had to แบบว่า start เปิดตัว right แบบเนี้ย away. เลิศ You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Were you expecting to be sorted into ก็จะเป็น Slytherin? ทิลิน Most certainly. แข็งอยู่แล้ว My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of สืบ Hogwarts. ทอดมาจาก Not something ทิ I'm ลินเลยนะ especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that เป็น tree. คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องเลือดบริสุทธิ์เท่าไหร่ Did that student say he แล้วพวก thought he เงือก heard ล่ะ a ได้ยิน mermaid? เสียงเงือกไหม Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. อ๋อมันไม่ It เคย is มาหรอ fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. หลอกเด็กปี 1ให้มานั่งดูเป็นชั่วโมง Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. ไว้เจอกันใหม่นะก่อน Is the new 5th year Slytherin in here? ชอบก่อน Professor บอกก่อน Weasley's waiting for you just by the stairs. ทำไมเหรอ โอเค ไปพบศาสตราจารย์วิสลีย์เขาจะด่าไหมเนี่ยทำห้องพัง ไปพบศาสตราจารย์วิสลีย์เนี่ยเพลงในสติทิลีนนี่มันช่างนี่อะไรอ่ะคุ้นๆขยับได้ด้วยแฮะ นี่ศาสตราจารย์ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've ส been วัสดี dreaming ค of รั this day บ for a อ long รุณสวัส time. ดิ์ครับ Can't believe I'm here. ผมเฝ้ารอมานานเลย Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. โอเค Now, in วั light น of แรกของ your Hogwarts unique situation, ผมจะไม่ joining ทำให้ us มัน as เสี a ย fifth เที่ยว year, แน่นอนครับ you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Okay. Especially as you'll be expected to อุ้ย complete ต้อง your สอบว OWLs พร at ส the ตอน end of ปลาย the ปี year. ด้วย OWLs. มันคืออะไร Owls. Yes, your ordinary การ wizarding สอบ level วิชาพ่อมด exams. แม่มดระ They ดับ will สามัญ determine จ้า what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, ระดับหลังเรียน we've จบ devised something extraordinary to ensure your success. ต้องสอบไปได้คะแนนดีๆจะได้งานดีๆนะจ๊ะ Here you are. โอ้ what อุ้ยหนังสือเปิดเองได้ด้วย อาจารย์ช่วยเอาความรู้มาใส่ในหัวผมได้เลยได้ไหมครับ ว้าว What is it? มันคือ It อะไร is ครั a บ wizard's field guide. It will help you to keep track of หนั what ง you สื are อแนะ learning นำพื้น so ที่ของ that พ่อ you มด master all that's expected of a fifth ก็ year. คือเป็นไกด์ของเรานั่นเอง You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. ใช้ประโยชน์ให้มันที่มันสูงสุด โอ้ เก็บไว้ในกระเป๋า4 มิติ Thank ได้ you, ด้วย Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? แล้วผมจะรู้ได้ยังไง Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. โอเค Walk ลอง with ทำ me ดู and เลย we ไหม shall put it to the test. เราไปลองกันเลยดีกว่า This เอ way. ครับ A girl in our dormitory keeps getting packed in. โอเค I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a หยิบ student. ไม่ได้อะ Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. โอเคครับ อาจารย์วิ่งได้ไหม The guide will give you หนังสือ opportunities แนะ to นำจะเปิดโอ practice กาส your ให้เธอได้ magic ฝึกฝนการ and ใช้เวทม educate นต์ yourself about และทำความ visiting the คุ้นเคยกับเรื่องราวต่างๆ ในโลกผู้วิเศษ Do keep up. ตามไม่ทันนะ โอเคครับ Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? โอเค ให้เราไล่มนต์ Revelio. รีเวลิโอเก็บเดี๋ยวพี่ นี่เปิดดูได้ นี่คือระดับพ่อมด 1% ความท้าทายหนังสือแนะนำพื้นที่จะติดตามความก้าวหน้าของคุณได้ 1%ปิด
ดล็อกแว่นตาด้วยแฮะผมต้องถือหนังสือไปทุกที่เหรอและอันเนี้ย Keep your eyes open for more opportunities like that. โอเคครับ Inside and outside of the castle. โอเคผมจะตามอาจารย์ไปจะไม่ออกล่อนอกลู่นอกทางนี่แล้วเราจะจำทางเข้าบ้านตัวเองได้ไหมเนี่ยถ้างูมันกดอย่างนี้แล้วเราจะจำทางได้ไหมเนี่ยอันนี้ไม่รู้ไฟด้วยต้องไล่เวทไฟเหรอ Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. map โอเคนี่คือแมปของเรามันก็จะมีย่อยๆอย่างนี้สามารถวาร์ปได้นะโอเคนี่คือก็จะเลือกได้ว่าจะไปไหนเลือกหอสมุดอาจารย์จะเขาปลดล็อกให้ใช้ AD หมุนได้แล้วก็เลือกให้ตรงแล้วเราก็ใช้ผงฟูวาดไปเลย And here we are. Quite the time saver. ใช่ครับประหยัดเวลามากเลย Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. โอ้สวยจังเลยอ่ะเพียงแต่ว่าอาจารย์ครับ Always something happening here. อาจารย์ It's ค the รับ heart of the hive, our King's อาจารย์ Cross ไม่ฟังผม station, เลย so อ่ะ to speak. That should be all for now. You'll be expected to เราจะต้อง attend เข้าเรียน both ศาสตร์มืด charms วัน and นี้ defense against the dark arts classes today. โอ And เค I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the ของ supplies you เรา lost หาย on เหร the อ way here. โอเคครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ Thank you, Professor Weasley. ขอบคุณครับ A อา lot to จารย์วิชลี absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. ใช่แล้วครับ He's ศาสตรา been จารย์ terribly vague as to the events preceding your arrival, สอนเราได้ดี specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. โอเคครับไม่เราต้องเก็บเป็นความลับเนาะ I'm sorry, ขอ Professor, โทษ but ค I'm รับ afraid that's all there is to ได้ it. ยินมาแค่นั้นล่ะครับ Almost precisely what Professor Fig said. ผมพูดได้เท่านี้ Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics ใช่ of ครับอาจารย์ spellcasting. ฟิกสอนผมแล้ว I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, ขอบคุณ it ครับที่ seems. ชมเขินเลย Well, I'm just glad you both arrived in โอ one เค piece. ครับ Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I โอเคครับ rely on คุ you, ณ Professor อา Fig, จารย์ to สตานวิลลี่ explain จะ the ต้องไปสอน details แล้ว of the field guide's map? Of course. Thank you. บ๊ายบายครับศาสตราจารย์วิสลีย์ Good luck today. And ขอบคุณ remember ครับ to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date โอ on เค your ครั progress. บ Yes, Professor. ครับศาส Come ตราจาร find ย์ me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned.
And มา we'll ถึ see ง if วัน we แรก can't ก็ get คุย you เรื่อง to การบ้านเลยเหรอ Hogwarts ครั for those บ supplies. มาถึงวันแรกก็คุยเรื่องการบ้านเลยศาสตราจารย์ฟิกครับ คือว่าก่อนจะเริ่มเรียนผมอยากจะบอกว่า My little sisters will be Revelio. They madly try to cast ไม่มีอะไรหรอก their toy wands. Mildly annoying. คือแบบว่าขอชินเฉยๆนิดนึงนี่คือมันก็มีอยู่นี่นานี่ไงน้ำพุกลางห้องโถงแล้วนี่อะไรอ่ะผีเสื้อเหรอโอเคก่อน I'm quite partial to measles. ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเรียนผมขอปิด EP นี้ก่อนนะครับสำหรับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมตอนใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใน Hogwarts Legacy EP 2 ครับสวัสดีครับ